Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwan fillah yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabat sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama, hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa. Juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Saleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Hajah Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Sukar. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkere-kere. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi natu matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkeda Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi iya ko matekkoki, tinroki. Makanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namasei Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak, makkedai malaika, engka ji ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lo masei. Nah, itu. Apa nale deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ke masigi dena nato sila bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuanna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iya tu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumba ko masigi e, tama suruga tapi de gaga onronna. Nah, ini. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tateri palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namotu mapparkir oto mi tauwe lolongeng toki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama ya, nangga biasa nih. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengngaga motu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi iya ko megi mancaji walli magampang, iya nengka baineta pannennaka sabbara bawanni. Iya ko nanokoki, tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu jalan pintas. Iya. De' namega tau molai. Makanya ko nananaki ki beneta makko bawani, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki, engka dua tau iperingati jajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya ti di Ogie de' nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan Maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang kene degaga Nabitta. Nah, iyatu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yopi di, iya naliwangi ulan Rabiul Awal, mapeddi isini. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung pulang, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu, kalalo male Jumadil Akhir. Munrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Nah. Jadi tellu mi, biasanya tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi okko tu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazabi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya, peristiwa Palu, makkeda tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya iya tu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongengi aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan, karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mo pete kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Naleng mettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alam. Iya. Makanya masigi e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya to ko masigi e, maggolo mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda yonroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Makanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappalak-palak Korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na murusu masigi. Itu luar biasa barakkana. Aja na nana'e toli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de namelo ko mega nana, naseng marukka ustaz. Paganggu de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka nana de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikan. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroangeng agamata, tapi maderri ciddi ni jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iya ko ikiringengi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iya ko salawa, lari menre illau ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaika lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengi dosa. Jadi, iya ko engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaika'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iya ko massalawaki, engka to malaika tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'mi sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadae engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iya ko tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammasei. Iya lokkoe malaika'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroi massalawa mancaji sabbi. Iya ko napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iya ko massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iya pani laporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiring lokko Nabitta, nappa iyaro napodangngi Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio, Fulan bin Fulan. Jadi, iyanatu ampai iya da illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni addampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na dua mi lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pele lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tennia sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna, engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesa e wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Namakkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajanni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat mi dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat mi malaikat. Iyana tu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka tolisi macawe, iyana tu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna, aja tacapai lalenna tauwe, Pak Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Iya di de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Iya di de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkeda, "Woi, ketianu banna sekke de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo pidi tu 5 menit. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu. Magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkeda, "Aleng manengnga sininna decenna nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai attopa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko madecenna sininna nabie, engka maneng yalengi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae purae najama sininna nabi-nabi maddioloe, engka yalengi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jaji di menike kami tola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, wettunna yaddempereng lokko lino, namabolong maneng alelena. Mappuasai siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasai dongngesso, dua pertiga badannya putih. Mappuasai tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana Nabi Adam, iyanatu ampai yaseng puasa putih. Apa napaputeiwi Nabi Adam, leppe pole ri dosae. Nillau Nabitta, alettui ummakku iyaro. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasai siuleng bujur. Tellungessomi. Tapi niga puasa iye, puasana Nabi Adam. Tapi maneng ka yaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, alengnga Puang, magai, maponco'mi umuru'na ummakku. De nasiaga kasi, apa Nabitta metto millaui. Jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi ni lau, paponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma'na Nabi maddiolo, Nabi Daud 930 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, umuru'na ummakku paponcoki ni Puang. Aja na malampe. Magai nisseng Nabitta, iya ko madosa metta ladde paressa. Iya ko engka pajaba, Pak. Iya ko engka pajaba, 3 puleng mi majjaba, de na metta paressa itu. Iya, iya ko engka pajaba 3 puleng mi. Camat 3 puleng. Apalagi ko 3 ngesso mi mancaji camat. De na metta paressa. De na mega pakkutanana. Iya ko tellu periode, mapeddi isi. Iya ko ciddi mi, de na genna, 3 puleng mi, ina tu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 100 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung. Ummakku antara 60 70 tahun. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessa ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddi mi cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napau metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba, nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Saada, gurutta Kali Belawa, gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda naraka ko. Napodammi makkeda iya ko tassala ko makkoro rupa tau temmalilu, toba ko ri Puang Allah Taala, makkibua deceng. De nakkeda tama ko ranaka, magai, namakanja hitunganna. Naseko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi mi, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana ne decenna macilaka, ya ko matana i decenna ne jana salama. Kai timbang mi matu amalae. Iya ko iya tu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi mi. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi engka mopa tu seromo serae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz e to menya tu makkokkoe cedde-cedde neraka. Oh, weh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi meloe tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama umakku. Na idi maneng mi nama-namai nenre. Ina tania idi na de nenre mangolo. Iyanatu ampai magi nangka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nangka baca iyaro, saya dapat itu. Ternyata kui baca iyatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyaro bai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sahabat-sahabatku di Nahdlatul Ulama, ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu itu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde mi tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde mi tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde mi ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, tapi itu tau tertentu, Pak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkedaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Ibu sekalian. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Iya. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak ada isinya. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu puluku gurutta, barakka. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakka ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talenga kasi barakka. Anak-anak dan keturunanku, talengi barakka. Pada barakka engka talengi to panritae. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan Suriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga. Kodang kada iya ko iya, saya kasih kau ini, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah ulama di mana pun kau berada. Aggangkulleangengngi siaraiwi tau panrita. Kalau dia sudah meninggal, datangi kuburnya, kau doakan. Nasaba mage, kau tidak tahu. Salah satu di antara mereka boleh jadi ada yang menarik tanganmu nanti masuk ke dalam surga. Karena ada yang diberikan khusus, ia bisa memberi syafaat, orang masuk surga dengan syafaat ulama. Makanya saya di NU. Kenapa saya tidak mau keluar dari NU? Saya yakin di NU magai, satu-satunya organisasi, namo de nahadere te illau doang to kumi NU. Iya, namo de nalo mau illau doang to. Kayak ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam Muhammad al-Fatihah. Ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Sininna selleng arone, selleng makkunrai, to mateppa arone, to mateppa makkunrai, tuwe sibawa mate, ibaca maneng Fatihah padahal de nahadere. Jadi namu iya ko tettama na NU, namu ko mi bolata matinro kato tau millau doangengngi. Iya. Engka apa tu tau tapi makkeda seluruh jamaah yang ada di dalam masjid kita doakan, passalama ko ke lalenna masigi, saliwenna masigi de nasalama. Manrasa pajjaga sandala. NU mi tu namo de talao. Makanya kenapa? Karena selalu didoakan. Dan itu saya yakin betul. Iya, makanya saya di NU, Bapak Ibu sekalian. Itu kuncinya. Jadi, makanya kadang orang bertanya, "Ah, kelebihannya?" Saya bilang, "Tidak. Ini sanad ilmu dari guru-guru kami tidak terputus." Kemudian, itu tadi yang saya ingin sampaikan, bahwa salawat. Tapi dua nak nasurongi Puang Allah Ta'ala. Kiringengi ale malebbina Nabitta bere selleng, kiringettoi asalamakeng paddoangeng. Iyaro bere sellengnge makkedaki, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Toha dengan Yasin, dua nama yang jarang kita sebut. Padahal ini adalah nama rahasia Rasulullah. Cuma makkeloppi nappa iteppu. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Padahal dua nama ini adalah dua nama rahasia. Siapa yang ingin terkoneksi langsung dengan Rasulullah, maka baca ini. Saya dapat ilmu dari salah satu mursyid tarekat di Kalimantan. Saya kemarin dibaiat, tapi saya belum yakin. Saya itu dapat ilmu bahwa Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu ketika menulis kitab Ihya Ulumuddin, itu kurang lebih 200 hadisna, itu tidak menulis satu hadis pun di dalam kitab itu kecuali dia sudah tanya langsung kepada Rasulullah. Kan engka muridna makkutana, "Magi ya haddesa e na degaga ko kitab-kitab masyhur e?" Aga naseng Imam Al-Ghazali, "Saya tidak tulis satu pun hadis di kitab Ihya kecuali saya sudah hadapkan langsung kepada Rasulullah." Utanai langsung Nabitta makkeda manessaga pole ko idi, nappa lawoki itu hadis. Saya dapat pesan beliau bahwa di Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu karena dia mengirimkan salam kepada Rasulullah tidak kurang 1000 kali dalam sehari. Dan saya dikasih satu ijazah salawat istighosah. Nah, ini yang saya mau kasih. Apa lagi? Kenapa dikatakan salawat istighosah? Iya ko engka aga-aga sangat mendesak. Kita tidak bisa menghindar. Dena gaga wedding tulungi. Dena gaga wedding usahai pigau. Maka duduk sejenak, takiringengi bere selleng Nabitta, nappa tabaca ke 33. Nappaki millau doang. Insya Allah itu tembus. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni. Kalau sampai pada kalimat agisni, di situ kita minta. Baru dilanjutkan sari'an biizzatillah. Saya ulang. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an biizzati. Sudah dihafal? Belum. Saya ulang. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an biizzati hajastuhu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amin, amin, ya Rabbal. Ini salawat disebut dengan salawat istighosah. Saya mengamalkan itu sekitar baru 38 hari. Baru 38 hari. Saya itu tidak mengajarkan satu ilmu kecuali saya bisa buktikan. Dua tellu paddissengeng nalengnga tau panritata, engka de upake. Saya tidak ajarkan, walaupun saya biasa pakai, tapi saya tidak ajarkan ke jamaah. Tapi yang betul-betul saya rasakan itu bisa tembus, itu yang saya kadang ajarkan ke jamaah. Karena saya punya ilmu itu diwasiatkan. Yang diceramahkan itu adalah zakatnya ilmu, bukan semua ilmu. Artinya zakatnya purapi mupake najaji apa guru. Ya ko de najaji aja mupagguru. Nasaba de nabarakkaki ko, iyapa nabarakkaki ko nasa gurutta nappa mupagguru ko tau. Makanya ada beberapa yang saya dapat itu saya tidak ajarkan. Walaupun saya pakai. Iya. Jadi, tapalani di? Iya, Pak? Iya. Jadi dia tidak pakai Allahumma salli, tapi dia pakai langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Sari'an bi izzati. Jadi di situ kita baca dulu, agisni. Ya Allah, tolonglah aku. Sari'an bi izzati. Baca dengan khusyuk sebanyak 33, akka 33 tabaca, nappaki mammekko cinampa, insya Allah. Itu disebut salawat istighosah. Kemudian, iya nak tu tapake tu. Jadi, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Sayyidi." Saya tu diwasiatkan. Iya ko engka tau 40 ni taung umuru'na, na de' mopa nengka nannippi siruntu Nabitta walau hanya sekali, maka sungguh orang itu dinilai sangat celaka. Iya ko 40 ni taung umuru, na de' mopa nengka to mannippi, namo mani sisa siruntu Nabitta, maka dianggap orang itu celaka. Magai nappasengeng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang pernah bermimpi ketemu aku walaupun hanya sekali, maka iya tu tauwe nalolongengi syafaatku ku suri Puang Allah Ta'ala. Yang menjadi masalah, kadang kita protes, wah, marejjing iya tu. Nasaba itu persoalan apakah Rasulullah bisa kita mimpi ketemu. Saya sempat protes juga dulu waktu nepodanga. Tapi kembali kalimat protes itu kembali ke saya. Aga nasa gurutta. Iya ko de' munengka musiruntu Nabitta, berarti de' nengka mundangi Nabitta ko meko matinro. Itu pesan beliau. Pak Bupati, Pak Kandep, tidak mungkin hadir di sini kalau kita tidak undang. Pak Bupati tidak mungkin hadir di rumah kita kalau kita tidak undang. Aja taparotesi makkeda de' nahadere Pak Bupati, memang nasaba de' tundang. Iya ko tundangi cica wedding de' nahadere, tundangi yang kedua tapi de' nahadere. Tapi iya ko 40, akka 40 itundang, acilakappa idi ko de' nengka naobba cica. Maka 40 malam, di saat engkau baring, letakkan tangan kananmu di pipimu, kemudian ucapkan salam kepada Rasulullah. Bere sellengi Nabitta, nappa mubaca salawat, nappa mututu matammu, bukkai mata batemmu, millauwi Nabitta hadere, namo mani sisa ri laleng tinro. Iya ko mupannennungengi 40 essona nasa gurutta, acilakappa iko ko de' nalauwi ko Nabitta. Na makkeda Nabitta, "Siapa yang memanggilku dan mengirimkan salam kepadaku, maka aku akan menjawabnya." Tennia Nabitta salah, tapi idi salah, nasaba de' nengka tundangi Nabitta ko meki matinro. Di sini masalahnya. Pasti makkeda ko, Pak, misalnya saya, de' tundang. Napake makkeda de' nengka nahadir. Kita yang salah karena tidak mengundangnya. Iya ko liuki ajjenneki jolo, tapassukkui jenne'ta, tillau memang. Makkeda iya jenne'e, upigau'e, upaccingi aleku supaya weddingnga siruntu Nabitta. Pada saat kita baring, accori cara liuna Nabitta, supaya iya watakkalewe weddingngi siruntu secara langsung dengan Rasulullah. Karena mimpi ketemu Rasulullah itu bukan tidur, tapi itu kasyaf. Itu ilmu yang diajarkan para ulama kita dari dulu. Cuma jarang, cuma iya miro biasa napodangi, makkeda usahakangi siruntu Nabitta, tapi caranya dia tidak ajarkan. Karena itu masuk dalam ilmu tirakat. Bahkan anak-anak kecil, anak SD, anak SMP, anak TK, ketika diajarkan itu bisa didatangi Rasulullah. Karena mereka itu belum punya dosa yang banyak. Nah, naisseng Nabitta, cuma kita tidak pernah memanggil beliau datang. Makanya makkeda gurutta, ya ko meko matinro, ala ko pakeang makanja e ko wenni Jumae. Pakai pakaian yang baik. Niakangi makkeda iya pakeakku upake, meka pake jempui Nabitta. Mana pakaian yang kita pakai ketika ada bupati misalnya mau datang ke rumah? Engka tau panrita mello bolata, namo onro tinroi pakanjaki to. Kemudian kita baring menggunakan pakaian yang memang kita pakai untuk menjemput Rasulullah. Nabi akan melihat itu semua, Bapak Ibu sekalian. Namo iyami paddisseng walengi genna to. Ini sudah cukup. Cuma ada orang yang tidak langsung bisa ketemu. Engka tau de nulle tembus langsung. Tapi Rasulullah pasti mengiring kekasihnya. Engka tau ita laleng tinro, makkeda magi nengka Nabitta willau hadere, tapi engka tau panrita unippi. Maka datangi orang itu, kalau dia sudah mati, datangi kuburnya, bacakan doa, tillau doangang ero tau panrita ko laleng kuburu. Yako tuo mopi, datangi rumahnya, minta sama dia, aga amala wedding talengnga, engka upuminasa untuk mannippi siruntu Nabitta. Karena Nabi memberi petunjuk, okkoro mulao ko meko siruntu iya. Itu ilmunya, Bapak Ibu sekalian. Ada orang yang sakit selama 20 tahun. Dia tidak bisa meninggalkan tempatnya, hanya duduk. Ulama itu sangat masyhur namanya. De nasalai onro tinrona. Okkomiro. Okkiro onroanna manre, okkiro onroanna tudang. Semua orang yang datang itu merasa iba. Aga naseng, we kasi na gurutta. Magani tu namakuatu lasatta kasi e. Manennengi mita, aga nasa gurutta. Aku lebih merindukan penyakit seperti ini daripada sehat. Lebbi willauwi malasa makoe. Saya sudah minta, aja tapasaui lasakku ko. Millau, aja tapasaui lasakku. Nasaba magai? Karena setiap malam saya bisa bersama Rasulullah dalam keadaan seperti ini. Justru ketika aku sehat, Nabi tidak pernah mendatangi aku. Malasa mana, setiap malam aku ketemu Rasulullah. Maka aku minta kepada Allah, jangan sembuhkan penyakitku karena aku selalu rindu ingin bersama Rasulmu setiap malam. Artinya aga? Orang yang diberikan ujian potensinya siruntu Nabitta paling mudah. Nasaba masalah ko engka nalengi Nabitta masalah, aga sanai Puang Allah Ta'ala nalengi masalah, sitongenna tania masalah. Cuma jalur supaya weddingi macawe ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka anakta de takiringengi di ko makkuliai, supaya rewa illau bolena to siruntu. Makkeda kiringeng adi kedai rewa ko, de wale ko, ko de murewa. Kenapa? Karena kita ingin ketemu. Kadangkala Allah memberikan ujian supaya kita bisa dekat dengan Dia. Makanya ko engka tau, Pak, selingkuh lakkainna, aja mo tama ladde masara. Biasa selingkuh pitu lakkai, nappa makanja sempajang tahajud. Iya, macanri pi lakkainna, subhanallah, subhanallah. Wettunna amang-amang de nakena sempajang penni. Iya. Kadangkala begitu. Engka pa masalah, anakta dapat masalah, nappaki millau doang. Justru kadang orang yang diberikan ujian, dia lebih dekat. Nasaba Nabitta millau, "Ollirengnga ummakku ri pollokko ridi dalam keadaan senang." Napala yoloi, "Ollireng manyamengnga nalokko ridi." Tapi iya ko de nalao ko tolli okko nyamengnge, tapopoleangengngi sussa supaya rewa ilokko ridi. Karena Nabi tidak ingin kalau kita jauh. Kadang-kadang ada pejabat yang dicabut jabatannya. Magai, karena nanti dia bisa dekat ketika dia dicabut. Nabitta makkeda, tolli i dalam keadaan senang. Iya ko dena hadere ko masennangi, e olli masussa. Padi di kongka anak makkeda de, iyana de muan lo calla ko. Padahal kita sudah kasih uang, ya dicalowoni maga dena melo, icalla sisengi nappa tunru. Begitu juga permintaannya Rasulullah. Magai, dena melo Nabitta ko mabelaki pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, de tu gaga tau dega masalahna. Ustaz, biasa engka anakna lao pero. Iya, makkeda aja nengka anakna ustaz itu maka kelasi. Kenapa? Iya ko makanja manengi keluargata, dena to millau doang dan kita bisa sombong. Iya ko engka anakta ciddi betta, pasti tuli engka nassabari to macawe ko Puang Allah Ta'ala. Masalah itu muncul bukan karena Allah marah kepada kita, tapi karena Allah merindukan kita untuk datang kepadanya. Itu kunci. Makanya ridho aja, Pak Bu. Aja tasussai aleta, mulai ko waramparang, aja tapikkiriki makkeda aga yanre baja. Tania urusan itu, urusanna Puang Allah Ta'ala. Iya nasurongi Puang Allah Ta'ala berusaha ko nappa millau doang, untuk penentuannya nanti saya tentukan. Yo, pidi sigilingangi, depa to marusana to maddeke. Makkeda malaika e, tania je jamammu iya tu. Iya, depa ga najama nasai maga ko mani mak, de nakko atu. Suro magalu nasako serrangi. Tania tugasmu iya tu, namillau doammu agaga itu mutanengnge. Nah, begitu. Semua makhluk itu berdoa. Iya tu ampai, engka tu jama-jama apa, makanja ladde, tega. Menjadi orang yang mengajarkan ilmu. Itu makanja ladde tu jama-jama. Magai, nasaba makkedai Nabitta, seluruh makhluk yang ada di laut, sininna olokolo engka ko tasi'e, de nappettu beristighfar, millau ampungekko riolona Puang Allah Ta'ala. Itu tau mappaguru e. Itu guru sikola itu, maka nyamang, namo de natoba. Namo de naistighfar, na siaga ga nabali ko tasi'e. Siaga ga na makhluk, alena millau beristighfar di hadapan Allah, millau addampengengngi riolona Puang Allah Ta'ala. Nigapi pabbangnge. Kenro-kenro lettu saddanna, baik lembaran kering maupun basah, kata Rasulullah, hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas. Namo anu marakko sibawa anu marica, sininna mangkalingengngi ero bangnge, millau maneng ri Puang Allah Ta'ala supaya tu pabbangnge yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai pake manara tauwe. Pake miko bangngi, mabela-bela lao. Yo puidi yang kalinga bammi, seluruh makhluk itu akan beristighfar untuk orang yang azan itu. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, pitu taunni battauwe dengan ikhlas karena Allah, bettuanganna napigau dengan kecintaan dan ikhlas, makkedai Nabitta, bara'atun minan nar. Ipaleppani pole ri api neraka. Pitu taung. Engka ga pabba pitu taung aku. Iya. Itu. Namo bammi. Apa de ga pabba de nasempajang di? Biasa tanya gurutta, engka ada kuliah umumnya biasa gurutta Profesor Doktor Quraisy Shihab ko UIN Alauddin Makassar. Itu di program doktor. Jadi, engka bawakan kuliah umum, saya mengikuti. Engka saya di, orang dipersilakan bertanya, makkutanaka, makkedaka, magi je ro pabbangnge na mega ladde janci pahalana. Iya tona malampe allonna matu ko suri munri. Iya tona bang meninggalkan kubur dalam keadaan azan. Ka magi nengka iyaro pabbangnge matanre ladde tania imangnge. Makkedami gurutta, iya se memang itu pabbangnge na imang. Apa de tu ga pabba terlambat? Engka ga pabba pura pi battai nengka. Ega, iya imangnge maderri mepi kama tena pengkelolo. Ega kira. Yang kedua, iya tu pabbangnge sukku sempajang sunnana. Sukku-sukku. Yang ketiga, iya tu pabbangnge mattajeng wettu. Mattajeng wettu. Depa natama wettu engka ko masigi e. Pamelo illau bang. Iya, iya imangnge nasa tarijo batawe. Ibonri pitama. Ikine weddingngi mappite jama-jama ko masigi ancaji pabbangngi. Iya. Ancaji pabbangngi. Magai. Nasaba itu istimewanya. Yang ketiga, iya tu pabbangnge, yang keempat, alena molli i tauwe. Iya tu imangnge napimpinni tau engkae. Iya. Ma barakka lompo tu, de na cocok makkunrai, Pak. Ronewe. Iya. Bahkan engka tu paddoangeng, tapi aja no paggurung. Engka tu paddoangeng, iya ko bangngi tae, iya curi bangngi, bangngi deni bali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, iya mato ribaca. Asyhadu an la ilaha illallah, iya mato ribaca. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iya mato ribaca. Hayya 'alas shalah, iya mato ribaca. Hayya 'alal falah, iya mato ribaca. Allahu Akbar, Allahu Akbar, iya mato ribaca. La ilaha illallah, iya mato ribaca. Nappa ibaca ro paddoangeng. Nappa makkeda Nabitta, nigi-nigi baca iye, agi-agi nillau pasti aleng. Tapi de upagguru ki. Mega ladde itala. Tapi tasappa iyaro. Iya. Itu ada doanya khusus. Tasappai. Dan itu azan itu, Pak. Kan yang kita sering baca itu, la ilaha illallah, ko makkeda hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah. Hayya 'alal falah itu umum. Makanya saya dapat ilmu itu ternyata ada doa khusus. Jadi ibali bangnge, tapi tania ro balinna. Cukup ikuti azannya, kemudian baca doanya. Engka paddoangenna. Nappa makkeda Nabitta, iya ko mangillaui pasti yaleng. Ada dua itu. Yang dia mengatakan sebut dua. Yang pertama orang yang di barisan jihad fi sabilillah. Iya ko ijiji ni teme mammusu, iya ko nillau iya ko tu pasti yaleng. Yang kedua, pada saat orang azan dia baca ini doanya, iya ko mangillaui pasti yaleng ku Puang Allah Taala. Itu hadis dari Ibnu Abbas. Tapi dewa Pak Guru. Siapa? Itu doa. Dan ada beberapa kali saya pakai. Saya pakai masih wingerra, Pak, nappe ketellu pakai. Baru tiga kali saya pakai. Makkeda, saya kadang tes itu, karena manessa moga. Ternyata betul, Pak. Manessa. Istilahnya ilmu itu, saya makkedaka, oh iya, napa diseng. Kenapa saya tidak buka untuk umum, itu bahaya. Iya, nasaba iya ko tau makalasi-lasi pakai, ya. Ko Pak Guru ilakkai tenapa napake millau untuk mabbene, koni. Itu nakkai, itu nakkai, itu. Apa makkaraja, itu. Itu. Makanya saya tidak ajarkan. Weh, si Janna maccaramai. Jolo-jolo. Saya persingkat. Ini sudah 1 jam lebih. Ndak. Saya ingin kasih tahu begini. Kairona salawat ko Nabitta, usahakan, usahakan dalam setiap hari itu minimal kita baca salawat 1000. Pekko carana makkeda, pekko carana sisebbu, Pak Ustaz? Magampang. Tasapparengngi onrong supaya iyaro salawat wedding ibaca rutin. Asenna wirid. Apa yasengnge wirid? Sikkiri ipattentu jumellana sibawa wettunna ibaca. Iyako sikkiri bammi, iyako ilelori. Makkeda iyako masagena-gena siwettu itu massikkiri si, iyako mareppa-reppa sikki de sini jama. Tapi iyako wirid, mau tidak mau pasti ibacai. Iyako yallupero wettu ibacai pada saat ingerra, makkeda Nabitta pada-pada mu itu ko mbacai pada waktunya. Itu alebbirenna wirid e. Sikkiri yang ditentukan. Jadi kegana yala wirid, sininna sikkiri engkae dallelena, iyanaro yala wirid. Namo qul huwallahu mi. Namo surah Al-Kautsar mi. Tapi surah yang paling bagus, makanya itu biasa wappasang makkeda nomor siddi. Iyako surah melo ibaca, kalau kita melalui jenjang karir, Alam Nasrah. Degaga tau ipano kedudukanna ko iyatu. Alam Nasrah. Iya tosi narekko iyaro yoloi, maega sussa yoloi, mega tantangan yoloi, yang kita baca surah Al-Kautsar. Istilahnya ko berkaitan dengan perasaan, termasuk guru sekolah, mestinya banyak membaca surah Al-Kautsar supaya kalbunya ditenangkan oleh Allah. Ya tosi ko iyaro rutewe yolae, itu karena banyak gangguan, misalnya baik makhluk halus, baik ilmu-ilmu ini, kita banyak membaca ayat kursi. Tapi engka dua, aga-aga ki lalenna Korangnge potensial sekali iya ko ibacai. Selain setiap lapasnya, setiap huruf engka ko ti lalenna iyaro, itu menjadi penghapus dosa. Yang kedua, mengangkat derajat. Yang ketiga, menjadi paddoangeng. Hanya dua. Kega iyaro? Nomor siddi suratul Fatihah, yang kedua dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Iya tona tu hadiah yalengi Nabitta, nakkeda diberikan dua cahaya. Iyami dua he. Jaji sitongenna pitu, arua, asera, asera ayat. Suratul Fatihah kan tujuh, tambah dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Iyaro aga-aga, iya ko ibaca siddi hurupu, potensinya itu menghapuskan dosa dan mengangkat derajat. Siddi lafaz. Ka iyatu siaga eganna huruf hijaiyah? Hah? Nanti ada ilmu sini, kan hikmah ini, Pak. Tasappai, kega huruf hijaiyah degaga ko suratul Fatihah. Nah, tasappai kega huruf hijaiyah degaga ko suratul Fatihah, itu ada tujuh. Engka pitu huruf degaga ko suratul Fatihah. Iya. Engka ko tu degaga. Tapi kenro itaro, engka ko dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Tapi iyaro pitu hurupu ada gunanya yang lain. Engka lihat gunana tu. Kalau percaya ilmu hikmah, ini bukan ilmu fikih. Kalau percaya ilmu hikmah, tulis itu di hari Jumat. Toki ko Jumat, mecawe tama Jumat, atau sekalian selesai sholat Jumat, tulis yang tujuh huruf itu. Kemudian ditempel ko kendaraan. Selama maddekke iya tu denale tu tegaga. Demi na cocok ko ki sandala ipasang. Iya. Simpan di tempat yang dimuliakan. Itu ada tujuh huruf itu. Dega ko iya, dega ko Suratul Fatihah. Dari huruf hijaiyah ada tujuh huruf tidak ada di Suratul Fatihah. Iya ruyoki. Iya tu napake tau. Meki salai baineta, iya tu tapake. Iya. Istilahnya engka tau meta salai itu tapake. Itu banyak sekali gunanya itu. Itu dalam ilmu hikmah. Ini penting saya wasiatkan, ilmu-ilmu itu banyak diajarkan para ulama kita dulu. Jadi anu simpel itu. Iya. Nah, jadi saya ingatkan, iyaro. Kemudian barakka, walengi ko salawa, ko salawa Bapak Ibu sekalian. Iyaro tapake salawa lettu e. Aja na to mabbaca salawa bawang. Apa engka tu salawa ibaca bawammi. Makkedaki di salawa dakkoro. Salawa, mo dakkoro itu macam mabbere salam to. Assalamualaikum, assalamualaikum. Mabbere salam bawammi to. Assalamualaikum. Aga bedana dakkoro ko mabbere salam sipa dakkoro. Kalau kita mengucapkan salam, itu beda dengan binatang. Pak, iya koro tidak ada kekhusyuannya. Kita khusyuk. Tapi binatang itu bersalawat karena ta'ziman ala Rasul. Memuliakan Rasulullah. Iya ko idi ipake lettu e. Kega iyaro? Allahumma shalli. Paringerrangi okki Puang Allah Ta'ala. Nappa taddengi aleta, nappa tabaca Allahumma shalli ala, umupi Puang Allah Ta'ala. Makkadapi Muhammad, nappa tapalette paringerratta lokko Nabitta. Ina riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Kita ke Allahumma shalli ala Muhammad, salli ala. Ya ko sallallahu ala Muhammad, salawat Jibril, salawat Nuru Muhammad ipake. Ya ko ibaca sallallahu ala, ipahadere Puang Allah Ta'ala. Nappa Nabitta. Aja ni baca bawang. Iyanatu nakkada, niga massalawa, niga isalawaki, kenroi mubawa salawa. Lettu moga, itu namassu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.